Ah, there you are, Roy. You kept me waiting. There were too many guards the last time we met. Wouldn't have been too smart to show our merchandise in front of so many eyes. But this is a bit quieter, so we can talk more openly, and you can understand where you went wrong. You don't know who you're dealing with, buddy. But don't worry, you'll learn. Sucht ihr Ärger? Schaut fast so aus. Gut, dann hauen mer mal e paar auf die Mützen. Ja, die neie Waff macht schon was her. Innozenz, loss dir net alles gefallen. Oh, ich bin fast tot. Alter. Scheiße. Tja, wo haben wir denn das letzte Mal gespeichert? Da herum. Ja, das war ja wieder wunderbar. So, du mit der Waffen weg. So, weg damit. Jetzt halt. Macht er nämlich von der Lords. Hey. I did. Anyway. So, da mal überspringen. I dropped it. Yeah. Gut. Speichern. Aber jetzt halt. Ah, there were two, but he Ja, das überspringen wir einmal. Moment. Vielleicht kann man so schleichen, pass auf. War schon mal der Erste. Dann kriegt der mal auf die Mützen. So, weg grad. So, Innozenz, die Hälfte schon. Er noch. Kind of a bad impression, huh? Never mind. So, die Herrschaften haben natürlich auch was dabei. Pass auf, da ist noch einer rumgelegen. Nix. Gut, pass auf, da haben wir noch was. Hardware. So, ich würd sagen, wir schauen jetzt noch zum Doktor. Und dann könnt ma e kleine Pause einlegen. Material haben wir vielleicht nur schon. Krater und Kantine. Na, wir müssen da hinten. Genau, da vorne haben wir nämlich den Fettsack niedergehaut. Da haben wir auch noch was. Und der Mechaniker, haben wir schon alles? Ich weiß gar nicht. Don't have everything yet. Let me work on the... Shit, I'll never get it done. How am I supposed to do it? Ja, cool bleiben. Pass auf, wer ist der Doktor? Er da? Nick. Der? Ah, Nick. Da, ne? Die Herrschaften auch nicht. Dann vielleicht da hinten. Das da, schaut aus wie ein Metzger. Hey, Doc. Listen, there's a serious problem with the dogs. They're all going crazy and attacking anything that moves. Ah, I have the feeling there'll soon be more visits to the infirmary. And if people can get it, it could get serious. You sure we can get it? Well, I can't be sure. We have to check the animals, find out what they have. I don't have the equipment to do that kind of thing here. But I'm certain of one thing, and that's that we can't take the risk. I'm afraid the dogs will have to be put down. It's too bad, but if we can get it too, we don't have a choice. Pass auf. Töten oder Heilmittel? Nehmen wir mal das so. You have a way to do it properly? Yes, I have the drugs that'll poison them but have no effect on humans. I hope that'll be enough to stop the epidemic. Take this. I'll give it to the dog master, but not sure he's gonna like it. Gut, jetzt müssen mer zum Hundetrainer. Denn wir haben Gift gekriegt und der soll die verseuchten Hunde alle vergiften. Ja gut, wenn er meint, dann machen mer halt das. Und wenn mer ehrlich sind, sind die Viecher eh, ja, kreislig. Wo ist denn der Hundetrainer? Ist Bob der Hundetrainer? Weiß ich gar nicht. Jetzt müssen mer, pass auf. Da rein wieder. Jetzt, Moment, wir müssen, Innozenz, wir müssen da hinten, mein ich. Oder? Na, ganz verkehrt. Wir müssen nämlich da rein. Genau, da ist Bob. Hey, the Bare Knuckle. You don't look so. Yeah. So you. Hey. Ach so, das war nix. Dann müssen wir mal das andere nehmen. The mechanic needs resistors, bits of sheet metal, and That it? To be honest, if he can't find it himself, I can't help him. Been here long? Sorry. Been here a while, yeah. I wasn't very good on the front, so they sent me here. It was a drilling well before, a big abundance site. But with the war, there weren't many people left to work here, of course. So they decided to make it a prisoner of war camp. Seeing as how it's a long way from the front and in the middle of nowhere, it's a good spot. For a POW camp, I guess there's worse. For us, on the other hand, it's a real pain in the ass. Gut, sonst nix, oder wie? Tja, wenn er meint. Ja, pass auf, was müssen wir denn noch machen? Wasser für die Reise. Ach so, wir müssen in die Zisterne. Die Waffen müssen wir noch holen. Gut, das andere sind natürlich nur Nebenaufgaben, gell? Sagt's uns das so? Nicht so wirklich. Gut, wir schauen mal in die Zisterne. Halt, wegen dem Wasservorrat. So, da hupfen wir wieder auf. Die flackern immer noch rum. Da auch wieder auf. Pass auf, Zisterne müssen wir woanders hin. Da ist die Kantine. Pass auf, Zisterne. Gradaus, gell? Okay, dann tät ich mal sagen, gehen wir da hinten. Da haben wir schon geplündert. Und nochmal wieder zwischenspeichern. Man kann ja nie wissen. Halt, da haben wir was vergessen. Metallschrott. Wär natürlich super, wenn Innozenz irgendwie Bescheid geben tät. Aber tut er leider nicht. Leder. Ja, pass auf. Haben wir nicht noch irgendwas gehabt zum Verbessern? Moment. Das da. Genau, dann können wir das verbessern. Jetzt san ma zwar gegen elektrischen Schaden nimmer sicher, aber auf des treffen ma eher selten. Zumindest bei de jetzigen Gegner. Wo geht's denn do hin? Pilzfeld. Ach so, gut zu wissen. Oh, do hammer Gegner. Und do hammer noch was. Metallschrott. Do geht's net eini. Und nochmal Metallschrott. So, dann tät ich mal sagen, mischen ma des Pack mal auf, oder? Alter, ich bin fast tot. Innozenz, ich komm schon. Gut. Noch einer. Jetzt hammer zwar e gute Rüstung, e relativ gute Rüstung, aber san doch irgendwie ziemlich schnell kaputt. Warum auch immer. Do hammer noch so en Knaben. So, Kollege, geh mal her do. Einer weniger. Oh. So, der kriegt aa noch e paar auf die Löffel. Moment, Innozenz, ich komm schon. So, gut gemacht. Dann werden ma die Herrschaften ausnehmen. Denn bissje was haben se immer dabei. Der aber nix. Hardware. Und der hat noch Stoff und Hardware. Und dann hab ich do drüben noch was gesehen. Wieder Hardware. So, wo is jetzt das Wasser? Waffen für den Kampf, böse Hunde. Ach so, wir müssen in das Pilzfeld. Ja, dann gehn ma mal. Pass auf, wo war denn das? Gut, wieder e paar Komponenten. Kaputte Leuchte. Das is e neie Waffen. Pass mal auf. Wie stark is denn die? Schlechter als unsere. Gut, dann können ma's eigentlich recyceln. Das is eigentlich ganz gut, gell? Dann wird unser Inventar net so voll. Wobei bei Mars Warlocks passiert uns das eh net, weil so viele Sachen finden wir gar net. Wie zum Beispiel jetzt bei Spielen wie Gothic. Geht's denn da oben? Da waren wir schon. Pass auf, Pilzfeld is da unten reingegangen. So, Innozenz is immer noch bei uns. Oh, e Köter. So, schnell von hinten reingehaut. So, lenken ab, ich hau ei. Scheiße. Aua. Gut, hat schon hinter sich. Und wir finden nix. Geht's denn da hin? Sackgassen.